Yang keempat, kata Tuan Kitab, yang boleh memberikan syafaat yang diizinkan oleh Allah adalah anak-anak kita. Anak yang macam mana? Yang main game siang malam pagi petang? Dah, yang mendoakan kita. Innallaha azza wa jalla yarfa'u darajata lil 'abdi fil jannah. Fayaqul ya rabbi anna li hadhihi. Fayaqul bistighfari waladika laka. Kata Nabi, sesungguhnya Allah Ta'ala akan mengangkat darjat seorang hamba yang soleh naik ke satu tahap surga yang lebih eksklusif lagi. Maka hamba ini lantas bertanya, wahai Tuhan, bagaimana saya berhak untuk dapat upgrade ini? Saya duduk economy class, sekarang saya upgrade, bukan pergi premium biasa, pergi first class, duduk belakang pilot. Macam mana saya boleh dapat special ini? Allah Ta'ala lantas menjawab, bistighfari waladika laka. Oh, kamu dapat upgrade ini disebabkan istighfar yang dipohonkan oleh anak-anak kamu. Hadis riwayat Imam Ahmad dan juga Imam Al-Bukhari. Jadi upgrade lah, upgrade syafaat juga. Sebab salah satu konten di dalam syafaat adalah peningkatan darjat di surga. Dan itu juga Nabi akan berikan. Iaitu kalau umpama hotel, dulu dia duduk di bilik standard room, satu double bed, ada TV CRT, ada hair dryer, iron board. Iron board pun upon request lah, bukan di dalam bilik. Ada air panas pun ambil di water dispenser saja. Tapi sebab anak dia mendoakan dia, minta ampun bagi pihak dia, terus naik taraf pergi executive suite. Naik suite, ada 2 bedrooms, ada living area, ada kitchenette, ada private balcony, ada breakfast tak campur orang dekat dengan club floor, TV pun LCD 40 inci, ada Nespresso coffee machine dalam bilik, tak main koyak-koyak kopi. Ni contohlah kita nak bagi fahaman mudah. Upgrade. Sebab itu kepada anak-anak sekalian, jangan ingat tanggungjawab kita kepada mak bapak ni masih hidup saja. Mak bapak dah meninggal semua, cucuk bintang jadi setan belaka, tak boleh. Tanggungjawab kita kepada mak bapak sampai kiamat. Artinya dia dah meninggal pun masih ada tanggungjawab. Kata Imam Abu Lais As-Samarqandi rahimahullah, anak-anak ni kalau mak ayah dia meninggal, nombor satu sekali mestilah ayyakunal walada salihan li nafsih. Dia mesti jadi anak baik. Sebab kebaikan dia memberi kesan kepada arwah mak ayah dia. Yang kedua, ayasil qarabatuhuma wa asliqahuma. Bila mak ayah meninggal, anak mesti jaga hubungan kerabat-kerabat mak bapak kita. Mana dengan adik-beradik mak bapak kita, mak saudara, pak saudara, sepupu sepapat, mesti mau jaga. Dan yang kedua, mesti asdiqa'uma, kawan-kawan arwah mak ayah kita pun kita kena kawan lagi. Walaupun mereka dulu masih hidup, ada WhatsApp group dia lagi, kan bencin WhatsApp group tiap pagi ucap salam tahajud, salam subuh, orang bangun pagi semua. Walaupun dia dah meninggal, kita masih menjaga hubungan. Kita tahu uncle ni rumah dia sekian-sekian, kita sama bash dengan arwah ayah mak kita, pergi ke rumah dia. Pergi rumah dia, hantar makan ke, masak-masak apa, pergi hantar. Percayalah, orang-orang ni akan rasa megah bila dia tengok anak arwah kawan-kawan dia datang menjaga hubungan dengan dia. Dan itu dituntut oleh agama kita. Itu tanggungjawab anak kepada mak bapak yang dah meninggal. Yang ketiga, ayastaghfir lahuma wa yad'u lahuma wa yatasaddaq anhuma. Doakan keampunan mereka, doakan untuk mereka dan bersedekahlah bagi pihak mereka. Ini tanggungjawab anak-anak. Bukan mak ayah dah mati tu kau jadi setan belaka, tidak. Kita doakan mereka sebab doa kepada mak bapak ini adalah tuntutan agama. Kata Imam Abu Lais As-Samarqandi dalam kitab Tanbihul Ghafilin, ayad'u lahu bil maghfirah kullama yad'u li nafsihi. Anak yang soleh adalah dia takkan berhenti mendoakan keampunan untuk mak bapak dia sebagaimana dia berdoa keampunan untuk diri dia sendiri. Mana biasa kita doa, ya Allah ampunkanlah dosa aku, maafkanlah kesalahan aku. Ni kita personal. Tapi anak yang soleh, ya Allah ampunkan dosa aku, dosa mak bapak aku, mudahkanlah kehidupan mereka di alam barzah. Ini anak soleh. Apa sebab? Setiap kali kita mendoakan, dia akan beri syafaat. Doakanlah. Sebab itu tuan-tuan, kita yang ada anak-anak, didiklah anak-anak ni jadi orang sikit.
Sebab anak-anak kalau dia doakan kita esok, kita juga untung ni panggil pencen kubur. Sebab itu dalam satu hadis kata Anas bin Malik, Nabi menyebut, Nabi pernah mengatakan, sab'un yajri lil 'abdi ajruhunna wa huwa fi qabrihi ba'da mautih. Ada 7 perbuatan kita di dunia yang akan tetap memberi pahala kepada kita walaupun kita dah mati, kata Nabi. Man 'alima 'ilman aw ajran nahran aw hafara bi'ran aw 'arasa nakhlan aw bana masjidan aw warrasa mushafan aw taraka waladan yastaghfir lahu ba'da mautih. Nabi sebut 7 perkara pencen kubur. Pertama sekali adalah orang mengajar ilmu. Yang kedua, orang mengalirkan sungai. Yang ketiga, orang gali perigi. Yang keempat, orang tanam pokok kurma. Secara spesifik disebutkan kurma. Kemudian orang yang membangunkan masjid, membina masjid. Kemudian orang yang mewakafkan, mewariskan mushaf Al-Quran. Kemudian yang terakhir kata Nabi, orang yang meninggalkan anak yang mohon ampun buat mak bapaknya selepas kita meninggal. Ini hadis riwayat Al-Bazzar dalam Kashful Asrar. Artinya salah satu syafaat juga adalah anak-anak kita. Doalah pada Allah biar anak kita jadi orang. Biar dia jadi orang, anak yang soleh dan solehah. Bukan sekadar namanya soleh, saleh dak, mendoakan kita.